Horas madihamu nama nami, dohot ina nami, nang soni hanggi penaribot na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajapata masih di program sulu-sulu do hatam. Imana penatupan di lembaga penginjilan Jelefai, manang, sodang bertanah uli, tu Indonesia. Apa di tontal mandalu gitu petari sonatan bata tu hamu. Alani, jumulu bata martangiang. Mulai atama di ho ali di bata nami di bata jahuba. Isiala di bason yamang, bodo pihami begi hatami. Huboto jalatung huha persihami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalagu kuasom doi. Sudah mana persih teman jalo hatami tung tarudu si pasum. Atau ngalia mangatau matami asa hubegi hupeok jala hulau kami. Ai ido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tu. Amin. Damadai nang hanggi penaribot pe ia hatani debata sebigot terbesar tikion nianet mai sian kubusada ayat 27. Sono mariok disi. Oddo hadaulaton nayas jalan semarlidang di rohani di bata ama. Madulo akka na somarama somarina. Dohot akka na mabalu di hapersuhon na sida. Huhut mangaradoti diri niba maralohon pertibion unang marlidang. So ni masahatna. Yata menerinu ngata ima hadaulaton nayas di rohani debata ama. Hadaulaton nayas di rohani debata ama. Adong dua di songon sebegiota. Asa tapos rusur daru hatta jala taulahon. Parjol sahali ima madulo akana somarama somarina. Madulo lapatanna mamereng manang manopot. Asa matong songon hita na persatu Yesus nang adong holong ni Yesus simia dihita girgir mahita maparrohahon. Hisama rohatta madulo manang mamereng akadagdanak na so adong be ama dohot inana. Asa marhitei taboto aha hapersuhon nasida. Molope adong na hurang si pangaro di nasida ria mahita mangurupi si panganon ima nagabe si panganon nasida. Molope tabereng adong di nasida na hurang di parabiton manang si paheon. Hita piatong hisaro hatta mangurupi nasida lamang alehon si paheon nasida. Lubisian itahe ia kadakdanak na sumarama manang sumarina tung dihalunguton nasida do asa adong nian songon na tua-tua nabui mamuda nasida. Nabui songon manugunugu nasida tudalan hati kosan ni hata ni debata. Atong hitape ria marohatta manugunugu dohot babon nasida di bagasan hati kosan ni hata ni tuhatta. Napaduahon ima asa Allah hitamad dulo akka ina na mabalu di hapersuhon nasida. Atau sumabalu sada ina dang pula persuksi tahun na ala adong do akka amat taibi na babang mengurupi nasida. Dongan nama katai nang songoni tukar pikiran. Alai molung jumulu amai gabe tinggal maholan inai gabe tabba matong si pikiran na dohot si ulahon na. Ala inai nama songon uluan di rumah tangga dohot manarihon sude paranguluon tu akageleng na. Ala nido tung di halam hod debata. Songon hita na persatu Yesus dohot na makaholongi dongat tape marhiti holong ni Yesus asa maatong. Tapakke maholong ni Yesus si makaholongi aka ina na mabalu. Tadulo mana sida di bagasan aka persuhon na asa buhi hita gabi pangurupi
ima na mangaliho pikiran dohot gugu dohot siadongot tape mangurupi akka ina na mabalu asabui nayang pakilalan na sida atong namang dainang sudi ikut dotok tong taulahon di bagasan holong na iyas holong na tikos hatan itu hata nama dokon asahita pe toktong tadajai dirita asahita unang gabetalu maralohon pertibion ima hisap-hisap ni daging asa unang marlidang atong di pargugu di batama hita loma dulu akka na sumarama sumarina dohot akka ina na mabalupe martang yang mahita mauliate madiho ale di batanami ala nong tikos jala sikop bagi hami hatami pergugu mahami liamang asa hami pe songon na persia tuho girgir hami madulo manopot akka dakdanak na sumarama sumarina nang dohot akka ina na mabalupe alai hulahu kami may di bagasan holong natikos asa unang talo hami tuak kahagigiyot ni pertibion asa unang marlidang di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho amen maulate manamanong dainang sialanong sikoduya muna tani tuhata na ang hutarisok kami Tuhan Yesus mamas-masuita sa luhut na sapi ito na pajapay tamu di minggu